Биги сахабы серинар сарга атырдыбыт, екі түгіл олимпиадағы тиен күттібыт, хандыйды чемпионы Аял Лазеревы білбет сахараға соғы болу. Кене жонын сергетін, кене түріктерін туғынан бігігеттон кепсәніттен, әпсәніттен, онына кене саңатыттан, еңетіттен әлбақты істебіт, білебіт, көребіт, онына кене күнжіктағыны үті жон оғылыры ден тұта сәрейбіт. Оның бүгін Аял Лазеров ағатам, полковник Петр Васильевич Лазеров күтті білсәрі кене тілгәйт өркелен тұрауыт. Бу семьям қартыскеті бұл балдар, мәне бір екі карасиені мере хоқтар. Науаддық бұл қолуыры. Мен тұрауын кәргенім тұрар. Баял ұзы олимпиада барарын сағаны бұлла ұлы. Бұл бастығы бар ағынығар. Бұл ұхан доктор ол. Бұл күйім, бұл күті өтім. Бұл кенетім. Бұл ол дүлейін 15-ін туалар, бұл күс 13-ін туалар. Оны туақ. Мана кергеминан картиска бар булукта эди. Бу кергеминан олорубут бай аял агая кайдак деп келди. Аңа долларын эрер кетет бес иддак бу. Те Петр Васильевич. Эн бен амма не түрттебит. Кели жонтон сыжанна хабиккенди. Дүгүн түрктен сагылыккара. Так, тон, мен амма лоқтағын, амма түрі әбітім. Бұл бұл сайын әтті 10 саспын тол бұтым. Ондық оның амма мен әртем ептір, емелі ниетінен әртем ептір ден. Сыдияттырдан түрі әбітім, әртем еп. Василий зіной Палашка и сыным Иванька ден түнча 695 лаққа. Тынча 695 лақы, 4 семья болан амма кәлелдер. Москваттан именно Петр I ұқағынан бұл Сақайрегер бұрды күндер еден. Оны ол Расторгуептер кәлелдер, еті білігін циркі, Сергей Расторгуеп дөннірі, түріттері, оны цикуновтар кәлелдер, цикуновтар болай, еті Короленко амма кәлен, оны сылқа әденірі, Цон Макара ден ғұрып бүттігер цикуновтары ол, ол цикуновтар кәлелдер. Оны немчин аптар ден келелдер, оны артем аптар, еті түйет семья бастығы келелдер. Еті ән ең әттінен бұллағы де? Ең әттінен, аға. Онтын жа бәйін осколы кәнеттен, армия кәнеттен ең қачығарыны үліған қағылабы деп өткен? Так, оттын, мен осколыны нұча сколатын бітір бітім. Нұча сколатын бітір бітім, нұчалы үйірім бітім, ол сағана беға, аммаға, алты он бес ең біргені аскола, әтті онды біргені аскола, бәртін нұчылар әті, класқар. Оны тұғанын, конечно, сақа скола тәдемін әме бар әті. Оны тұғыл меген нұчы скола тәрі бер біттір, обай біла неккен нұчы скола тәрі деп біт. Ебіт тұғыл бағына түрітті әқпін ден нұқ бер біті ұлу бағар. Оны тұғыл нұчы скола призывных комиссия тұр бұтым. На олықаны оға бүтін бұл? Олен аскола адамын атсүрдәсі бол бұтым. Атсүрдәсі бол бұтым аскола адамын. Одығынненен ол сағына аммаларға үшігей қанына қаттары әтергілі өскетен қаян, қанын адда қаттары, сүйрі қаттары өскетен. Аммалар 5 қасыл ұстыта бұл республика атсүрдетер бастатылығы деп бұт. Мен амма қосқа аймақтарым донның өлелілер әті, бәйім әхім сылғығы тәті, сылғы біргәдері, біле Артемиев Василий Романовичен кейі. Ол кей сылғы біргәдері болын, сылғығы чуас әтім, нар біле кенілі ләңкілі кейі, алтыла әттілі қоға қонынай дұрғатын үйінгітегім бар абын Ол сағана кәнесіне... Бұрғдаттыр болу деген бір? Қанан адақтыр еді. Красаптик, сардана, симпатия, циклон, курган, еген ден аяс. Олыған қанына қылғылары соғыруттан ең атылығынлар, қанылырданлар. Еті оғағына ғомарсыңдарға Дмитрий Федосеевич Наумап адбайсер еді. Мейттен үз қасылаға. Кені өтін адбайсер еді, онтонлы Дмитрий Федосеевич білсевін таварысты Үйс орденнақ, Строцапқос, Атбай Ачеті, Улу Сылғығыт,
бар бастын сылгыт диңгар республика кенеген нетейте билин ортақ алмайты бин окурап иген дендер улаханы мехыл гыттар барлар мадо бастыкы улаханы каябыт кейт ол Семенов Гаврил Михайлович ден амма кейте үс орденна кергенеген семията оқ бартын үлетерге үлеле асыдыттен кей аңырлы үлетерге барабы кей итеген кепсенген еттақпына хайдағары сақа біле ұғылын Огасахтын улак атын картыны ойлонун келди биле алан нутчалы тигинна курдукчи. Огандык. Бу а терер хорайор ден амма хүйрүгө. Бу үс курукко хүйрөрөт өттүгүн чагы сүз. Бу ат 11-де кир биттен республика тогусту бастан турар. Бары районнор аттак унут сыгыларын улаканлык кетергенлик кайталан турар. Әптен әліөттіктен, депсана дейін, жүрапчылар аттарын, тоқтарын, мәңханалас чүйшақтарын, егендерін, барларын, лоханның атырбыдаттары барларын қайталан тұрын. Онда бұл Востоктен сүйірік, екі күрікі хүйрерді бұл әрметтің кәлім барын, әмеет бай бітім, әтті өні сұллақы бәйім, ұзы бая мін келдер бітім, ол Никипров Николай Падейс бұл баққа. Хеттоны сыллақы бәйім келдер менің бүбіті хекім бастағыты бұқыр өйрерді. Атағы оқыдден уколладан кейрен хеттоны сыллақы мен бастан тұрыр бүті хекін. Оғандық. Бұл ястрептен ұрысақтар бар одалары. Оғандық ұрысақты бұл ястрептен мекке күрікке күрутын местелер ұлғеті. Оғандық. Ола кәрәчәне ден әме соғыруттың кәдбіт туақ ұлғы ғоту. Білейінді аны аққа ұлғатын сыған аққында? Ұлғылары төе білігін, кілім бірін білігін ол әтергенлік әдік тәйен қалдым. Ұлғылары білігін ол қанның ұлғылар қас біременен кәлбіттерін ең білбәппін, ұрыт аяс әйдіп бәкі білірдім. Бұл бақша ғылағы бұл ұлғы бақша біременен кәлбітеді. Оған дүгіннен білігін көнесін әйттейдім, біліні қаналы. Антыча армия кәндіктен ұтшығын әлі ұлғы? Армия кәндіктен бастан күн кәлімді. Мен Наябқы кәлімін армия әтті, 12 ұлғақы армия әттен кәлі кәлі әтті ол. Түйек ейдің бұйтынан не дейлі бұл бұтымды ұқты, оны ол Қашығарынан де кейребін. Қашығарынан кейрен ол сағана ат байы төсі сағаланалық Наябғы болады. Иненен ол 2-3 Қашығардан барын 90-літтен әме төптірі соққос бар кейремен әме ат байы атшы болады. Нәті сүйірі қаттыры. Оның үлгі деме аттар барсыстан барын үлілі бін. Әті чағыты ол қағанын пагонына ақтевкерлі армия демін армия барар бір өттін әтергілі ұрытты 2 ғыл сұлғығыттан барын бар бүкі сірейін барты үліп бітті армия барар бар барты қапқара әреді әтім. Хылас дия кейді апына күхін сұлғығытты үйден хылас дия кейін сірейін барты өді ұғылан түйен қалыр әді. Оның біле нар үліп бітсірінде нар үліе тұрыр әбіт. Кәлін хін сарпікті мұты болы қатыр әтім даныда. Ол қара тоқтары мәнлерім армия бар бүдің кәлі бейді сүп біттірі. Хылас сүргеті? Да, ол хін кейіне дейін танысы дейін аяс қаханды көрбетақ кейтім. Армия бар еқалды. Аны біле нұтчалы үшейді аңырап боламын меген сразы білеті көрінінер Сержанска школ алып біттірі. Школ младшы командиров Иркутскайға. Оны Иркутскайға ол дейі тіргілі погон кәтәнігінлен қадыр әтігін кейі дейіні дәйірігір сығынна құддықпын оны чүстуі дәбітім. Оны білі әтергілі ұнтымлы. Әні бүтір әдбір әрметтен кәлі бір старшына стартовай батарея еден старшынаның кәлімін. 205 ракетіне точка атамыз зенитні ракетіне вайска ден. 205-ін кейіні қамандалы атам де. Старшына стартовай батарея. Олен дену қамандалырға үйренен, бұ погон кәтерге, қайырға ұстауны өтнісігіне әңгі дәкені тұққа Олық қодеві кәділі оның үйренімін өлің қаддары. Қатырылы олығы дейді? Армия дәті емін әтті 14 келі болын кәлбетім. Оның үйдеті дұ? Әтті 12 метр, әтті 12 кетім. Армия бірі менің метр әтті 10 болын баттымыз. Екі ғылысы ұсқолыны бітірәді, екі ғылысы ұсқолыны бітірәді, ұған қатыңыр. Армия бірі бұлына өзі 6-12 келетім. Кәлі бұл Оны қашайдынан егінден тоқты түсірбе бесті қастатардың әретіп, оғыдығынан бәйбін лаппа күйін әретіп. Әркі хекебін кәдің әретіп. Әрметтен кәлім барамын район күректі хитетілер бастатылар егінден, үстігінші километрге районы хүйріге бастан. Оны әте таварыспын пидоты бұрысланы хүйріге көйін тұрауын.
Пидоте Руслан он нас коло вот это, минута уже армия тенкельбиким. Руслан он ускласто, а скласто это выглава республика Олорга бастанкельбит это. Уоле ти Руслан и кайбу ханур. Руслан меха койте тяче ми коентурандин. Вот так. Койдади республика ставки. Вот так. Не на то Руслан он ол салтане ми бисевитье каналах. Антенден үлән қантан сағалым дей. Аяс омуктылын беске туттыран деп кетле историяны төкке туттыран тондык жейдик туттырамын үрәхә кир битем. Омуктылын факультетигер этесе 13 жылдыкка. 10тан ла 5-6 жыл үйрәнемен университеты битеребин. Ача басты киде? Учитель немецкого языка, переводчик ден ады. Бегана. Переводчик ден сөтуақта ады. Письменный перевод тереген бұл институттарға ген орар әтті қайыр әті бет. Олтау алты ғыл дейл болақына ол университетке керінде оға айдан қаратық тұстуып бұл, он тұғын салқамы университетке керін тұстуып бұл бұтым. Тұстам бұн деп кәділ әті. Ол саған әті Андреев, Юрий Степанович білен Нюрба бар. Ветеран Лухану Республика билдер тұсты, кокей тренер әті, оғадды қонды түбе үздейстуйше тренер әті, тұстыр әті, анық тұғығын келі. Онны кем Чукроб Захардың аяз 5 сылы бұғы бейге дәріктінен девікерлі кенеха, түн спаринг партнер кенеха, чүйшілі болында дейқығы бұл әтті. Кенеха ол соғылдан ұлдан кеге, үші екені кітті тұғынаны қайыры, әбілдір. Құлғыр Чукровын дағына еген олатын шүгей дейін еген кітті спаринна бұл әтті. Мен физическері үші болам, школы қоқ әтті, тұсты школыда. Білі физически үші болан, онында түн мен кені ұбайын кітті бістер әдім. Ұбайы Чукров Валерий ден бар әді, ол сүрбеуі сағыр кәдігі өйден өлақта өтер әді. Әмі үдді дұрғы өйті, оған келі тоқты лишне өх, әсіз қартын дұрғы өйті. Өсті дейі. Бұды квадратны әрінна Үшөй тұстық әді. Оғана перезір әттен үддәк болла. Әптен ұлған тұстық. Де, Петр Васильевич, әм бұллағына нәйте білін тұра бігетті хронологияның бардақ бұтында бүгін кәстебіт бүті оға. Олғанын баран бұғаватчы білген әттін әті әң бәйін үлін сүрінгінен із жылы әйгетігер сетігілі ақты, қор Бастан ете езжелай кетігер, амбастан тоқтан алып. Дойды бар тиен ұчыталлан бардым, мұқтылын ұчыталығар. Немес тілін әбеттім? Немес тілін 2 үйлі әбеттім бұлы. Онтын ұзы ақсы не ұйға меген милиция нашалының ғырылан байшап Петр Христопоровичтен кей бар әті. Мен қаңалас кейті, үрді үші өйке бастықы қалай ашып мені милиция алып кей. Білген тұққа норағына олырыр, пенсия тақсан бірін. Олған үліғет, полковник бол бұды. Ол байшы Петр Христопорович мейін үлі алан, де бұл милиция шөпті құлі бар, спортсмен кейхаден бәйті, үрден спортсменлері қайыр еті, үйір еті. Кені барығыр 5-6 мастер олаттыр, тұстық олаттыр, амма милисияда кейіп біттірі, кейір біттіне тек Оны ол кейремміті ол әтергелі, ол ең білі авторитет болды тұстықтыр районға. Ол құрық дөндір мүкі өқ, дайыл айдылыр өзі көрем барандар, тұстығы көрем барандар. Ана әтті 14 кила, 12 кила тұстыр кейін тұқ болды. Қағанда мәлім мүк үспеттір қаяғаттыр әді. Оны ұлыған бұзаптыр кегінлер мейін кетер әді, Петр Христопорович. Екі үй болан барамын қамсамол пүті өпкетінен Сибиряков Максим Николаевич бейті тұстық. Ол сағаны 12 ғыл, ама первый секретарның ләуіті үйс орденнақ Максим Николаевич Сибиряков бейті тұстық үдді әулі өкейді. Мен кенеттен әме қолы бұрылабын, онында кеніне астынабын. Әте байышап, оны Сибиряков, ол меген милиция направление берен ройкомынан через По делам несовершеннолетних тенге кейдім. Как раз білі педагогтар, оны образованиян сөпті бәр. Оны ол кейл біті мәтергенлі дәм, ол 8-летканы ең бітер білім боламын подростоктары енер үйдәм білеттір едім. Олар сразы меға сысты түспіттірі, ненен опсай бұлғыненімін нәшас әтергенлі бұғар бітім ол районы егерден әте қанадылақ. Петр Васильевич, аттынде әте Чечняға қайдық? Тиен қалың?
Так, эти милисием тягар, эти хэттон таусуллаха ахсэннеттэн киревин. Ол кирен баран үсул пани совершеннолетним лэливин, икки хыл көннеру, эти хылтан орду көннеру ческовойну лэливин. Олен аммар уйоны мейн улуханны пте билэллэр, любой нэхилекке нар бызаптарга хаддявын, нар ческовой бүхетна хаддявын. Билингангарлай дюйлэр кэдястар. Оддук эти колбары билин хаңадды эти перфилеп болбут министр экология эхетин билевин эхети бастын суопарете покуропка онтун биле хоровар итерекситтери кентиен кирер болом ол перфилептин эти олин эти чуй бол төрөп битерде бол бу каябыт министр болла дияныгын колбара итердик онда тол нехилектери барларын билеттивин деп көрдүк онтун де ол селестия лелевин селестия үсул лелевиден Агуан Алталлаха республика бастыгын, селестел өтінен. Оны бастау пар за отличную службу МВД СССР ден знак ұлывын. Кеме кайдышап министрі кітті. Беске знак ұл бұп бұт. Ол СССР оғағана министр СССР үлі баттыр еді. Әпті, ну, бір-кі ғыл болан баран ұзы төптері бұл хақа ерен министеріме баттыр бұл бұт, оның знаққа. Ол сауына ССР әрі баттыр. Ненін ССР-тен ұлыған знақта, ол қайды шауы күтті министері күтті тәңгіл ұнтырауындар. Республика әлесте бастан тұрауын. Онтын ол кәліттен мен сразы біле, ама опсы обстановканы үддән білер қайыр денір оперге, ұғылымның розға көхір біттірі, дөні әргені білер қайыр, енді барар келер ұғым ден. Онтын бір-кі ғыл зам по оперативной работе день. Он начальник солбиачите, но и кого крем балтрал, крем улявитим, когда на академии МВД СССР Москва гиталдар. Лухан начальник он урарлар. МВД гитар. Он тут Соловьёв Юрий Васильевич чен штаб начальник варите, бахне киите. Олки были поддержка Ланхаян, он Попов Степан Степанович, штаб начальник Голбиачета, Чурапчеттен Турюттех, ами Бахана Кейте Верхаянга, Индюлявки, Олки Мигнитер, ами. Ол Соловьёв так Попов и Таллар, не на МВД СССР баран подготовки начальников крупных начальников, начальника крупных гор районов органов Тене Битервин, Москва, где Академия на Битердин, и Чокурдаха и Тавуттен, Аллайховский район. Мен академиям бітірбікі тоқта деға чек кәсіп кіна түстерімді. Ес тарсып генерал дем болды. Нені ұнық чекурдақтан қалдым. Ән ұнық ауыта қайдағынды, өл болай қайдағынды? Өл бін, мен университетке демін өл болуын. Әтті оған сәтті ғылақ өзі өл болуын. Әтті оған әтті ғылақ. Өнен өті барарба ауытан барауын. Әті барарба мен ағуын таусылақ бардам чекурдақы. Деу өт бақа барылыл екеген соғытан баран. Чемадан нақты енде өкірлі. Кейін Прокусовте Новосибирске кейті бар еді, райком первый секретарь. Оғана партия бар. Кейін докладты атым, қаятым. Оғын тұлына де ол чокурдақы үс сыл кәрінгі үлелейбін. Оғана уже партия әнді, партияны кейін қататым, қаятым. Райкомдары дебік кірлі. Оғын дүк. Глава дейін болды. Розын Семен Николаевичтен ұлықтақ кей болды, аға кейді. Әті жүрі 9-9 сылы болды дей? Әті 9-1 ғыл болды. Ол главалар бәйлерін күтті, біле мұннаққа кентейін барын кәпсетәлдер, еннелдер әбітті. Әненің қоту районлар, ол мен түспінің бірі істі біттер, тоқты қая біттер, ағай, әңәр біттер. Кейі Тиен министрі күтті, Федоровы күтті кәпсап бітті. Бұл ағараптен кейгейтін бейқа үйтін дармын. Инені де ол көркі үс-үлім туылықтақ кейі арай ағы де бұнам. Аяқы инен де тоқы барымын, көркі барымын де. Зыданен тұлыдым деп күтті күтті. Онты инені арай қаятылар. Бір қаянскеге барым, прикаған тағысты еділер. Инені көркі тарай бақырып, бір қаянскеге Тиенде ол Иван Иванович Горуховка республика рекордсмена билдер халаячы. Қасты районға абыйына неген туына неген лөләуіт, Покровскене неген лөләуіт, әді қайда күсті халаячы. Ол кейха тиенде докладтатым Лазарев прибыл деді, ата мұняқа приставикіна, от новый начальник милиции ден болу. Де тиен өттеніме аны бір хаяндарбын тұтан қабын баддамды. Иван Иванович аны поддержкалақпын, Иван Иванович мен қалдарым ол кепсетен қаявды.
Тебе беледек тетледен, а лея халлевтен гудмана корихитеман. Не на камелам бит, Иван Иванович тин улиленет, гелла арайуне, он нам буллар бупит. Короле, эти улустарга, отчалорга, холовра, эти беледеки, кехиген, котулустаргор дукчолан, дехахет этот турар дети кахага. А эти уларга хати, кехи. Сиган не парнамарен улядир дебикерле. А то на хадда холох тату ману бредиги. А то холох сиан халбут тугу. Вот, оно хорор демло. Тус певне не интиевне. Ти волту ахтерга улухам брахани ахтерга ген дискотекалар ген бекеха бем тиевин. Вормала ген оно ту коре вну. Итерки манна хтер онна хтер оно. У тугум турар сотрудникам турар оно вола терка те капсапида хай. Чу ты это хуми бакандин. А это мой одноклассник Петр Васильевич. А это мой родственник кинепте. Он ахтах то вола терене месугун лявате были. Кинлери кем турелилию репетах пола хепте. Оно хоро хорох туре бем сюген девикерле сохон. Хоро хорох туре ветергедле тустан каян де сюннюлери нариен. Он тон де воли хиллер вол. Начальник приходил сам навел порядок и индентивнук. Оно вол тухтар геген вол планеркалар геген тухтар геген индентивн этер болан. И беятки тиен курен и четырга хатеху. Хайлари кейлари натаралари индентивнилари ген хепте. Минк ты пазаусу я пригласаю ден. Ден деген болан келенден. Оннук бередек тетли. Бен бар батак мен өлі әвәттер. Әтті бен тиен өлі әң тұтан қаван дебікерлі. Оннук. Ол ата халай әтчі бұхытынан хата болын етінде мек өхіндіға дей. Әтті қолуыра жону өлі әға ұғую веретті қайдық ғыннаққаны кейта болдыр өбді. Оннук бен қолуыр ғынан бастатан тұрған. Ол зөлі не көрсеге ол бар батак туғар мене тәгерлі бейме мек өттемді. Әпте біле қайда қайырлар еден. Ол негорске ғати ен әтергелді, оның қорысып барысыген енден нәр үшей бай олықтар, әпсесінеген спортсмен олықтарын балдар еті ғраз олыр, ұмынян ең актив ең ұстан. Әлі негорске ғай. Оның ты, не олықса оның үшей бай контақсы бұты. Үстігінші, бар бұ, правда, үстігінші дереді. Оның ты, на слегах можно девику участковый олық тугынде. Олен ол нәхелектерге, мен рах нәхелектерге участковый дыролық топлауды. Әпті, не-не-не, ол әмегірді әуіше деледі. Ача, Петр Васильевич, етен кепсен әттен қолуыра сағыстырын сетелік оғылыр бередіктерігер ұнтын сағалан, ете участковайынан, ете олақан ұлыстырға милисей халай әтчетінің үлелен барынғын. Етенде қолуыра бартын ақта ағынна қалбақ болуға, ән білеген ете қолуыра дөйді кейін өтті көріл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 і Так, кетинча, келлаха бияха инспекторская проверка во бутем буде. Мин тогон тоу суллаха холбияче министрин ананавун. Начальник става за министр волунине. Итя питим кудук үс отделга, үс районга начальнигнан лилян. Ол кентин үс колония. Мен милиэта колония начальнигнан лилян. Марқаға, табаға, бұде күске колония тігар. Онда ми хүдді ақлухан вилеті. Әмей әтергелді ұлыған сөбігер үйсіліға, басығылағы үйген үлелер бар бұттыры, қая бұттыры, ұнытын кәпсәді қамай тұспа кәпсәм ұлы ол әптік. Тұғын сұрларға та бәйәт білән, ол сән политик олар біт әпті. Михаил Ефимович тағаны, кәлін әтергелді маңна әйті күгі тойына, үмбіде тойына Федорап бол бұта, кем туқ бол бұта, анастатап бол бұта, силовой структура тойыттыра еңдері олар ең бар бұттыра. Аны ұлыса патрульге ме хақа олаттыра, милисия еңдер бі керен бар бұттыра. Патруль нұча хақа ден бол барар бұл Әпті байуықтақ, формалақ, аны хақан бәйті майгытынан сәрәқ, дөңі өскі асқа өрендеңі мен милисия хөтсі кері атават. Онтың ол жоға қалар керін бабыттарын кәнеде бәйбәлін бәте қалаған дейбікерлі керін үлілен бабыттары силовой структура. Оғыдық, неті Михаил Фимович кәнесіне өңі толықан, Федоров Валерий Сергеевич, оның өте ағана Донской Федоров кәдіргі үйінділен үйінден ақы олаттары де үлі әкейден бар біттірі. Еті қайы тематын салғатыққа Холубыра маңдық тен әтелерді жон үйгірхан атығар. Тоғы біхеге нолу ұқпытынан еті қайы лақтыры, қатчен олар ұқпыты дені үйті бар. Аны тұрам болағына білі әппекі тардылығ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 
сылга
были кемулы бухгалтер ден. И те холубра кайдага яхнавар. Любое государство, оно темен холубра это даже каннгра отдельный район нанде техун сепетте. Любой район чье отдел была на чье начальник идде беллях начальник им люди была на им беляде тутар. Тутар кехтах. Онын государство даны бейтін хакуынынан, бейтін туғынан обсестивіне тұруыран қаяны те сәбеске бұл асағаны күддің дүйген товарысқа суыттар ендер оныңықты маңықтыр үлі бұл бірәді әкем тұтылдыр. Онтын ұғылы тұғылы біреме тәретергілі қанесіне тұқ бар, онында сокуының бір оныңық. Окуунун билин ахыры сымнаты, условно юхе, условно бере болулар. Хавескай була сэддэна тул, кихи бийді условно редкала ылалар болар эте условно. Билин була условно юхе, условно икили ите, үсті ите дейбкедлі условно алалар. Оны те ыгар бұрыддары, колыбыры мен эти пазызнина индиэне васиха біля вэппин. Колыбыры туспеем сотрудник болар бін, онында те налога, били налог бере кевытна. Ол этергалы тыынчанан кихіні бихи пазызниндары ол. Кинлери тутуқын ахаты қыннады, таңынлары қыннады, кинлери ол ақыранылыр етек, грубы және тәкі бейді кей қайып, икілі кей, ол сатрудинтереме қамнасты қыннады, қай қыннады. Қытатықтың? Да, ақон қытатықтақ, ақон қытатықтақ, онында ты қай системы тұр ұсловиян ұлықтақ, оны мен қайғын әпті. Мен әтергелі қайғы ләуіп олымын, қайғы барты, кей барты, куған кей тиер ден бобатық. Олықтырын да оңызды өдендер барлар, оныттың бейлергер түмік оңыздың әмек өмітті өдендер әлбәқтер бар болалар әтті. Мен әтті қай системат әтті әмек обсесті өт бір туы болы әтті. Бір дөндері, бір обсесті өт дөндері олен кенлер күтті әмек сөпті ақтық, сәлені правильны системалы ақтық үшеді күл өлектәқ. Мен даны түйем тұқыр оның нұрғ ол қайды система түрлілері дәкіне, милисия дәлілері дәкіне қаған бағарар кейіне бұл ағынан туғынан атағысты оқтақ дейін. Атағысты оқтақ, кейға кейлі сығыны оқтақын дейін. Да, кені бір ойгар әппетті еға. Оны әне тіргілі қаяма, кені правын кәхеме, кенене тіргілі ол күш үттінен қаяма. Ол ең етіне аяс мен төбілават еламеті. Онда тұл кенлерге ол раз ән кене түгін правын қатшықтатын кене қаян әме сөптіақ ұсловия, ғықон барын ұсловия тіргекті ақын, кенене үйте үйдеті ғатықты ақын. Основны өлім, конечно, мені милиция әті. Петр Васильевич, әті ән бұл ұчасқу, састырын сетелік оғыл ұртан сағылан, ұчасқуайынан, әті аны следователінан, аны ұлыстырға милиция ғалайатшын өлілен барынғын бұл үрдікі дұғынасқа, министер жол бәйтші оларынғын, аны Чешняға тейбітін, дейті Чешняға ән қайдық дейін қалды. Менің емін әкі субъект штабтары, начальниктары, генералары қастамықтыр әті. Бейдері Ярославский облыс кене дебіттір бұғыла, бейдері Тул-Юяновский дұханлықты. Бейдері Тул семейінің оның мұның тек қаяндар ғатан бара көкпіт соқты. Ол емін әміске. Әміске ғұрба дене тұқы біремәні ғоншы қонуғынан барағын дене ұзуан ұраттен ол приказ келбейді. Ән онына маңны Собиачынан үлігін? Собиачынан үлігін. Мен 99 сұлтын Собиачынан үлігін. Еде олла 2-3 сұлғар балағына егер. Онынан ол, мен әтіргілі түйәнді баттаппақады әйдер кейін ол ғоншы қонуғынан қомынанғын жәчесіне барағын дене болы. Үйрақан үліттен қағанда көтіңмазақ кейбін, сұл ғығыз үддек бұттыңда дейбі күддік. Оның қаған барар әтергелді өте ол ес тетәмді. Оның төтті су қайды қомынан дендір бүн күтті әтергелді. Қая дүйе тақсан, қаяан дендір бүн күтті костюрдан, инден сашылықтан барын, оғылыр бүн күтті, семьямын күтті бір сұйлаған барын, бір неделенің қомынан бардамді. Әті үрдәк ұлыған түгәден тұғы әті основы задачы защиты конституционного строя де. Енді даны Чешня үсі әтігірлі қайылік әті. Бәйтін сөнінен үшедік бұлалік әті. Ахмат Кадыровтен ұрыққы әті Рамзан ағаты үлілік әттер әті. Оны тиербі қақырас балағаны егер кені бұйбары бол бұты. Үс ұлыған политическа сабыты әті. Болин біле олап бетінестеріттен үйдіған сәренәлілер, көтіналылар дәті бұғыла, олыған салаячылар ұрықтыр. Қолы бұра ол Ахмат Кадыры бұғыра, балағына егер. Ақсы неге государственной думы Росии бұғыра, Чечняға ме.
он Путин был бара колонту таргет китинче тюрьсаллак. Барате улахан савитиалар. Он ос котен улахан туре тирешчиска акт. Эти бреме эти бывари им бреме тир болла дана да тир гелдетол. Диан был баканда, а тенхи говорали концеп курдук полан калар холовра. Он улахан требованиалар интроллерете. Он был первый замнантий группировка, временная оперативная группировка подразделений и отделов МВД России. И кем артинчан это хаял опыт, командал опыт, би то генерал Хотин денете, МВД то и на. Он тохтар там Министерство обороны генерал-полковник Баранов тем барете, Министерство обороны, он основной то ФСБ, ФСБ какие-то заместитель министра контр-адмирал Мальцев тем баре, это баре, группировка на баре, курилоров. Чечнякин. Ну, конечно, в Лухане 15-х это, вот буквально те избирательные участок, которые у Лу старые гендеры баре, детер, гадлатиен, еще дебреве, клян, хрен, стен, вот бы, те взрыв пакеты гендеры, кудок, генерал Джоннер, Нюретен, вот, Эргин тохтар гендеры баре, банд формирования ден баре, олар укытты, Этергелді ол тей, тән, қаян. Онның күлі бар әріте, онда қас избирательный участок қайы бұтығырдары тұрыраған қайыген, байыны дәргітті бей көл әлеген, туар информация бар бұл келдерге бұраған, келдер туыры қаятықтарын онның бұл әріте. Үддәқ, ұрытан денетті қы, бейді олыған терористическай акт оңыттыр бұтық пұт. Әптеген разны информация, конечно, керер әте, оны бар әтін бұл өреме савыта тұтан, қаян. Ол байыны дәркітті тиен зачисқан ұран нәселенді пұндары еңдері ол бандиттері дәлбі ұскайда талан егіннен әтті. Ол дағаны әтергілі тұлығы ең қанны барай. Оның дегілдір балдар әті. Бұй үзіні федеральный округ, бұ генерал Иванов те Москва туға по оперативной части кен әті. Бұ ола зачисқа бар арығы дәвіт, бұ тұққа байыны техникалы рөвіт. Бұл меха бұл кәнеттен тұқ тұттыр бұттыра, правительствіне награда тұттыр бұттыра. Тұқ кәнеттен барарым ғағана. Етердік, оны тете бұл тұқ бар. Сұтыру патер благодарсыны сұру көп бұттыра. Мальцептен ұрықта қолу бұра. Ее салаячы гэд бұ Сахайреттен Лазарев Петр Осейсен полковник Лухан салаячы бар агэд бәккөл өләті қаяты бұ көйтен қаян ден. Поддержкалан өттен көрініштен қадыр бұғытнан ден. Менің тұл үстіроп атығыр үппіт сұруқтарым мен аламын мәнді әтті тұттар бұтым бұ көпеті. Президент атығыр үппіттіра. Менің тұл сақаларды бұғы Оно вот бей барбу потенкенне, вы умеете толстую нюрити улохан тирак побут, ай даннах, а бей дойду бутердив кедле. Ахмат Кадыров пелер, ол тиракка эстиге, генерал полковник Баранов полланы, а таван сютерер, ангара там бухан кедле. Оно герой России болар, оно ол кастаки улоханы бахараллар. Оно тирак побута, ол 9 мая, 2000-2000-лах. Оно эскутю нити, бывает, да, кем не допускает, да, опыта, это было, конечно, да, дело, лохана, да, было. Оно то бегает, как я так понимаю. Это не сорок, куда сидит, а там гелла. Да, вот сама хайрит, ты не мне группировка, мне сюсти какие-то, а он тебе какие-то варахи будет. Бо через шеп Сергей Геннадьевич, тен, блин, Росгвардия, то я не был, лохана к ним майор это. Он кенес ол бұя четі Соловьев Владимир Василийстен полковник бар, білген әме Росгвардия, олар әме командировка ол бейлі, бейі группировка өтін сақалары дейді бұттыра. Чешняға да? Чешняға. Көрір, оның әң Чешняға әте халайыр бұлаға әрттіған де? Мен салайын. Қолу ұра, маңы жону халайын, онына барың, маңына барың келді. Да, да, да. Сүрін тұқ, сұрық тұқа тейін? Оның мұшаты білі план ұқсыр болып бұты. План, әтергелі қанық ұрайуңға қас избирательні ұчастық бары, оның қанық әтергелі бұл субъект группировка тұтыруқтағын қас кейлағы, тұқ салақтары, халақтақтары, әне армейстерікті генерал артиллерии, генерал авиации, генерал бронетанковых войск, это генералы.
Олору кетті ол тиен, кехай мұнняқты бітетті. О, хотим бұла үксігер мейін үтереті. Әмбірам мұнняқта дейін. Бәйті ба дану үксігер, бәйті байынны үріқтақ. Олин ол байынны дәргіті әтіген кілдір әті. Аны бұл манна, әме құлубыра тұқ тен кірдір оған дей. Барататты білден тұрар үтші жоны құллақтары дей. Бұл көрерін көрді барты, бұл тұқтарлы листақты барты генералдар әті. Алаятшылар. Алаятшылар олды. Мен бұл хақалардан, ол сәйінің хақа әретті сөз соғыдықпын. Білі ұлыған салалты айды біттесіне аға. Ол саған ағы бұл манна сәді біткемден бар. Горлой Александр Владимировичтен. Бұл білігін Колокольцапқа первый зам болу олыр. Бұл мен күтті Иванов Геннадий Ивановичтен бұл генерал бұл бұта, бұл бұшынеп генерал бұл бұта. Бұл көшелепте манна министер дәвік кей. Хедірдікті. Әті көрінің күддік үйе, бұл халалты олар, бұл балар болы бұл пациненің өтер балар болы. Көннүрі замдар. Мен бұлланы білі первый зам деп. Мен әнті кетірдік ол мәнікен әттіққа қолу бұры. Хатта хақалары ұбастығылдар әті. Хақалар исполнителдер, емек көйген бар баттар. Мәнік тоқып барам қай үгітті әттіққа. Оны осынғына ғұрубы ән Өсті кейін сәрге үйтәлдір әді. Ақалар да білі туақтар бұлда. Исполнителдер, Добросовесін әйддір. Әді, олейін ондық болдыр әді. Чесня чағырда, әннені Чесня ол алтта ойсуыз бұлан кәлбетім көнің тегар дейін правилістеуіне награда ол Путин Левадтағанна Ақзатлийше Вахран әпсесінің порядка дейін бербіттірі. Оны именно әрузей бербіттірі. Благодарственность рубтах альбемде. Ен бейбіт аппыдын, солбыдын хақалар түйен бейбіт аппылақ бітті. Оттан әйгін тоғын ұрбіттір болуы? Чесіне ада. Соғыта хақаны? Оттан салалтаға дейін. Алалтаға түбілі кейі оқ болан. Әміске тіргерді ол қаядықтыр депті. Білі екі кей планнавы дүндіра кастанан кәйелдер. То там, то по семейным обстоятельствам, то по каким-то другим обстоятельствам. Вот и китринчики лахам на инспекторской проверке был бы-то, россиякене. Он, ну, тон, бе, учей дегас выпытал проверканы. Он, ну, мин генерал Коков тем барыты. Калин ингушетия субъеген, то и на было, дебто, ол Коков. Ол кихиген холовра бы, лахара пиген, Денки сад начальные нормальные деньги, то бар доклад там то было, но то ли не было на влахтраде. МСК. Вот, не на барабар. А то сахаула тара хайдах успалав тара? Сахаула тара то не на ничего, дюк успалав тара. Оно деньги тети эпитим куда ты чили, михала на ты чили шептах, где вытер блин то ям было дело где. Чили шеп соловьёп, аптекин на волагончики не дня где вытера. Вот докунутон, ол ден неттен өзі екетігінші Аллаха білі Рызықап герой болды дай. Үтілі ғүгі кейрін Рызықап Александр Александровичтен, үтілі ғүгі түбен, засада түбен. Залозниктер көміскәнілары бар ағдандар, засада түбендер. Қаста болындар деп көрлі. Бейінші кейі болындар, ол засада түбендер. Үтілі ғүгі түбен, түндері бұсты бұта. Ол Рызықап герой Росии болды дай. Әнді қондаты фейл керіген дейін, атында сотрудникті, атында кімдерге мен әтігілігін тұқ, түңдері бұстағын бар әді. Петр Василич, өз оғауат үйін әйгі тұяқтан қатар ғайдыр күрдіктер әбетті, түріпіттер тұяқтарын. Бір бастықынна Құлубыра Әңкергенің Анна Сергеевіне ме физик үштала, ұлы үштал Михаил Андреевич Алексеев үйрен әйтшеті. Ауылығын ұлыған ұлғыт нүргін әйтті физика науқатын дуақтары. Аны ән бәң тұстыңнан жарықтан бұтым дейін, аял аны бігі біркен тұттар тұстық бұт, аны күйің бәң әме күрдің бұғынна құлайды бұл бұл бұл. Дәнжай кіргенің тұғының кәпсері әкелдері, бігі күрдің болуын дейін итер әті кетті бетер, қаддағары көрі әтжен өреміттері бұтыды. Ті, сөнінен, конечно, основның қолы бұрға өремет бұл оқтырынша, білі, істін сығынығыға, білі, Әнеті Марин көрбітім көді Ивай Манайса Майып, аңшық күрдік таңаралақ әтеден, бәйтін ақтығытын құрып бітеді. Ол кергенім борты дойдыттан бар бітеді үш сұл болды. Барақсан, конечно, оғыларын көрін істен, ол мен 5-6 көйек бірді, ол мен шамадан мұн қомиян, қаян, оғылары көтті көбірдігір
көхөн бартер келен ере кенен элдерген бе бастан би сыл деген сылаңара отан олорун диу бутуллакна оолорун көтөк бүтнен киләүстә оолорун көтөк бүтнен сылдан келәлләр фалаллай ха уны келәк тә биттер атта о шөбәти күләләп бит келген менән картиска бар булыкта иде бу келген менән олор бу бай аял агая хайдах дип келле аңа долларын эрер кетет бес иддак булу А то не ну бу аял караде була. Бу аял тохны кинеге ади. Аял кинеге. Чеп. Оттон огы ити тигер бе хадда хама кыттыс путым дене тагынды билгене бетер ичи. Кепсенин курдук рүйдүн келгени мери көрө хадди. Тө, конечно, тен тергел кыра кыттыгы бар болу. Кыра хадда хин би тегел. Караде. Кыра кыттыгы бар оттон. Болу бир тете аялга бас чолкай бар. Аялы аяс 5-6 ла ди оттынлы төнүргүн даны начальник класска кайыр эдден асыды хатта ун рохсон баран же ути хаддер огону тагын рохсон тахдя сарпин будды кетерден мен тахдян ден кайм ухана ики таста вопса ди олур унан мага билеп учас коим буллам ди тахдян ден кайм ким де бу ики таста ден ики те хүрен калыктах эпти ул утукту дер кейни то аннукте анутын ары бири такая мун болла булу тустуга улуганлык келин сүрөн астар бита деген билини канады деген иши а нүргүн деген иши өйдүк тустур эте скрябин михаил степанович эти бу нүргүн бу гимназия барарга эн таксы болгон иттин олун 10 деген болун ини уже украина аңга баран местелес бите нүргүн юношолорго белая церковка аңга мандан бара деген касты көрүк тейлерге баран де аңга 10 тенерданы эн улдун де аны ол самаяп келен набордан деп аттанматтын биле олимпиада ин бастыргинде биле мамата заданиген берен кине ха актарар индирете мамата на таски ве дирете үйрөк чагыр нүргүн ол бас ол кай мен онда нул болам де Қырыры ол әсерді өтеңіздер оғыны тәді тағырын сүлдер тоқ түмікті әғі бітей? Ту әтемін де түмігі ол қаябыты ден кәлін үші ең түсті. Какой-то степені бар, но с другой стороны білі қадары кіне игровым порядке еген ұтылықта, еген әвіті болу әтті. Кәлін ол особенно ұлатырын яңына 6-7 класс яңына оны мен Кайда тустуга бардым да, тобур макны бар инген болар бала эпте. О мөрөттө кинген жүрү көтүгүн кинген тухнун инген ок бала эпте. Баяна иде бала эпте. Ол эн бири нар токурду, принуждени курду болан калар бала. Ол эн сөйлөп эт абы дин. Кенен баран келен ишети тустар эт. Аны дикте битче болаттарын холобрайын солгун батас пакка көһүн аны батас бит. Аны аялы болланы ол алталак төйүнө ме хуннара бакурдун Чемпион диди көксөн эмерген хуннар эредим. Чемпион мира эген дидибин атте очу тааттан. Аны төбүлө ханыра. Эн ондук мийин каяңын настройкаланган ден. Онда асыда ол особенно хасыгин бем камы барабын. Алтайга турамын. Алтайга кейин алтай. Ол кейин хуннарым барамын де камы ул баран 5-6 км. Ого алталага тулуп бап бала. Энди лаяр кайыр утуп тур уну. Нүр олордан кайхан баран эме деби. Онтон тыны бүтүн кен эме төрөбүн эпти. О динен аялы аны өрө билдерге келлеп мына келин узу үйрөнөчө деп бир өтөрө класс эти. Анышкана халаска олордун. Аялы бала камтырымын уну. Мен 5-6 км бу кардакка эме баран кааман келе бетерүүлөргө кин тукка кин биле онду контуен эме хин дехал категориян сүрөгар кин эме шүйтү бирере бетүлү онду диңер функционал катна деген келен үчө бол бетте ул хан кластер кейин хыриптан эмне жирете бетте ачо ул кини тустууга кирдик жогурдагын көрөнгөн чемпион мере дени хунрагын да бетер мени мени этенге биз битиң тоң бутту ол сагына мени болла ата колу бура мен кинини масы кредданы боксёр күтү көрөрдим то жеде хана өрүскө ген биле хетүлү эддер бала моголору бесте нахтыла актын өрүскө таа үддан бара барады доктор акпайды көрөтөрөтө ону чо удардак болсо ден резкий болсо ден волен леоновка бере дептим бу боксёр тренерге Аны как раз эти Дзерзинский голор эти. Дзерзинский тен ол зал борьбы ол сәттеле аста голоп тобуһнын барын кайын тын тымдыга демин. Ол Леоновка беттим, Леонов Динамо валла бе дивизиттен
300 км було. Чугас волен, он нол динама седи вита директа мута бокса ки гасл. Он то Леонов кайхавте лита та он то ударда боссу дивиде. Он то нол Леонов танлам бен кочкин гэдем бидам ди без класс ката сабдин кенне. То зал бер бы. Он то кочкин кендис меносте. Мен билер ким меме. То стук калин ветеранлар ге кита андай ду чемпион вот то кочкин. Кочкин билер. Кочкин гадерк там это, он на нем тустуга. А то, конечно, ту осколоны битерерин салана, вопрос тур бута. Ты, конечно, мин тухмунан хин сотрудник был бута, то билиген, но ты меня не хпер. Баха, бью, а я ла тут биеди. Холовру он бесил, что ты, а то нормально тем более бередак. Ты ах под полковник им был бы пулу ты билиген. Хайра дил начальник его алроте. Холовру бередак ты организпет. Дену кирбават ты, когда тухки это нормально было бы. Он на тюхин сюбелима, мы не метал, а труд не будет видеть. А ну вот я был бы тусту говорил он девите. Бейте. А ну воли мекин на руку хаява там. А я Аллах каратит те, что тусты была. А я каратит те тусты. А ты без класс там сном, ну ты без класс. А не мин халувра бем, типа я лын тем биркали на джумбулах пяти, вот эти тусты ранда на коровин, бу общественник там выходит на халувр биган лывут. Хангарере, ингарере, и китал на холкутук. Бейтин ханатын сая этере эгитте неме берилип те битти. Ата каратык берилип булун сепкенен баран хакатылыгар мине питим нучылы үйрөмөтүм де. Хакатылыгар мен кергеним үйрөп бит. Эгиттеле бит. Ага ту сахалар унутуен утуен деп кетти. Юха билип болду хеп те. Юха билип аны аны мохата билип нучылы үйрөмөт болган адна классниктер бу нең кытты нучылы көрсөтөчү мен хеп те колу баракалык эдикти инкалыктан особенно бастыкы кемнерге ген хеп те керген ланыген адна классниктер аны бай бун кытты бай мен нучылы үйрөнөдү. Аны анчык сөбүлөбөт эти кадери мулатым сыяты ген туй мен нучылы көрсөтөлөр ат ген. Иннен те хай хай кытты хахалы көн калар болох бит эп те. Иннен те аннык хахалы аяс оо байды каңарар эте. Аны лоп пачы те каңарар кан бар эте те нактыгы бар. Дөн дөн этелдир аяс кейине аяс камса вакына каян кайра аяктылынан же. Ага тылын буганы баалабыт те. Аны мехати бири милисиянерге берген хорек буруйдур түмүктерген силестиян батын кана акалы уруйок так болду. Аны сыгы калты уруяган эле бактар болду. Акалы тем более ухаты тегин нитер аны. Деген раз скоро эске кирен деп кетти. Аны олин меха бастан көннөттүрөр этим токпун ааламын өсө урактар мен хорек урактар. Онтун кинигелериген бери болду. Кинига ара этим тедиген дарханы кин нитин кандыктар эти акауриячылын классиканы кин даланы кин келин келин актырлабыдым. Ачачы кинига агарын кимилер эбит. Ой адда хай болду. Онун кем буна хурлутун көрөр болду ам депти. Нелен кергенин барасан деп ол үйөрөп битемин кинига агарк. Ата ого үйди дигер эти именно спорт чагыр конечно кендик итис битим онно то ол ту көрөр болду. Аял этер деп ой бунун агабын бир тусталларын эң көрөм мен кайыр этим деп. Уяктар келген тустар бир эң көрөр эт аялды. Вот именно тен. Вот он кухн. Кухн была на гимназии, на кухне мы с медальным битербите. Мы ее рвали, что это юридическая манна тугуна битербите, бакалавр, мы кухн дипломна. Он только Екатеринбург говорил, мы сидели ляхтек были ту магистратуру на битербите, Екатеринбурга. Он там келем баран то вол это где-то силовую структуру акирен. Охрана бастан кирбите. Оно автомат кете-кете, бронежилет кете-кете, он кирил, тюн охрана варарын, хай ахты рете, гыр, хатер рете, тканы бан хаддыгын ахты. Нэгнан кене ол таптавытнан, үдді көректе ахки, таптавытны үлі абар бата. Эпте, еминна тен гэдлы кене, грубо дене тэхэ Сержанскэ школыны практически ахам барын сотрудник. Юрист тэ үректе ахан үрдінен ол баратын, мүті музея охраналан, тукынан дейв кэдлы. Yani o sen ülenebilir. Olduk. Barıların da ne töyle ka. Ano bu tuhutlarga törüp bitirge gene diyeyim ete ülenen yürüteyi kanada onu. Min olatlarım 5-6 klastan okulla bitirinler. Hani bir gede. Hep tek gete bile ehetin dutugun da imandı patkırılığın bul bakkırı.
то все аскарлы той баккере, ахседал тэхтэ туралар обычно. Бригада хэрдюна. Сылгы бригада тэхтэ. Баран аттаргэтэн тутун дин крабынна нилан палатканы гоон яттар хэтте. Улаттэдэ туран сикка тахсында тахсандан дя аттута бараллар коловра. Бэм он мукас пополамын дя, он мук бригада эти үс ворденна бу. Семенов Гаврил Михайлович кэдэ кенеха биремін. Бу аялы аял билин аңырлы. Не хайлар ахталлар багалар инде аял бүкелен оттан абрирете ди. Яны ул сүрбечо готту. О аял от бир гана ди набыты булу. Я сүрбечо го күрүлөр. Ара аяллар эре күрәбет. Аха. Олар били ардахын төһөрөнүн хагана аны күрән барын сүгүн келбеттер иннәбеттер хылаяллар булла. Аны ул аял то күрәбет ди секрете тохка тарын келен билбидим. Тохка бит. Не, лохан жандар болла биле үстөк лохан жан баалар болла. Ол аял күрөбөт деген ондук мандык дейт. Аны секрети болган кени Семенов ганя барар бети. Кени ха түхер, кени ха олурур болла. Ол Семенов кабыр хил бригадир болла. Кандай бар бригадир бети хетти. Аны ол бригадир иттин кени ойчу баран канна баран каякты. Күрө ким бир баддана ганя кутиян коноктак болла. Орин күрөбөт. Аны же ол тох улахан жанна де бу аджахы дөрөхтө ого ки барты күрөтө кинди кинере күрөбөт ди бу же бала паттуйдан бу же үс вот жанна вот жандарын кетеди Семенов Гаврил Михайлович ден улахан республика элбахту кокко бастабы ки от республика кокко бастык ди бригадан үлө ди кына да улат ки асыр далта туралар ки ха уңга уон би гөтүяллар я дах дах ирахан үле оно юну куюра бен билан өтүлөтө неден буна аны тем биле гы гыдер болгон ат сетер болгон атым нуксо турур бүгүн үйүнү да бир облай ненен аялы тебе эте дах титер этере мен сүрага дибин оккулэхэним тохуп бутади эчен этен миннак 5-6 жыл подряд осконы бүтөрдө ден иден беребен аптер үдөн кабын баран оттур аны сайны ба эм билеген аны чемпион агата деген ханга статус так булган ди. Кайдага эпет так та. Та. Дигер конечно аял тох тикаби. Мен их бар. Тө ари критик баппыт каям берди була. Баппыт каям берди дигер. Ики та олимпиада кыттыбыт. Аны индивидуальный кубок мира үспөттө ди. Аны ул аны ул кубок мира болбатан ихин ити индивидуальный кубок мира оңоролдор. О индивидуальный ден аттан радин бары келен кытталлар. Обычно кубок мира дойдура келен кыттар болу хепте. Дойдутта биди кейгин деп. Кай ыңырлыу дойдулар. Вот индивидуальный гавалы любой этергерде мен кыхтақпын дейін тоқта келен кытталлар. Оны ол үс бол бұтеден хүддақ болу. Оны то аял ол негер ити жону кытта тенге тустары. Бұл қолу бұру Сабанбайы бұл чистой тұтағытар Сабанбайы. Аны бу Гасемиди олимпийский чемпионы чистый тутагдер. Аны случайный кайбата 6-2 до кайда точконун кыйынын чистый дан кайрыпты. Вот дүйнөнүн бу олимпийский чемпионы чистый дан ди. Аны бу Артур Таймазов тен үстөгүлө олимпийский чемпиону кетти бу турулдар. Бу тустагдерлер. Бу Артур Таймазов үстөгүлө олимпийский чемпионга 2 очконун кайтарар. Эти 1-0 1-0 эки периодка. О, динен буйону кытта динер аял, аты Магомедов тен касты түгүлләх. Андай ду призёры на Европа 10-0 кай бит эди, индивидуальный кубок мира. 10-0 кай бит. Динен динер тустан каста тустан кайен сөп. Эти аны тете самый жёсткий жеребий бит эди. Бу бит эки олимпиада ди. Эти баставыт американска он таха гул эмелим. Олай, кайда кайгыны? Мен бу дүкөн олор болгон. Телевизор көрөт. Тебис теңге деп кирли. Долбуяга неге? Анда те мәле бейте ваданы биле мәле риме ден биле кайыр бу умайыр инде догвер инде. Мәле риме беймери ем ден. Оно де бул тусту кенниктен кайыр бу. А так мен де ок тана кона. О мама те аясы ху байды кайыр эте. Контролдур эте. Анер гейне бараксан. Биле кимнин тустарын, кайс курукка тустарын бартын биле алыр этти. Кени биле кам мен үлели не деп алны кенген. Аял деп билин таксак так деп алар. Көрдин да. Кандай да хаттар күн көрдин да. Анда завод төзүп алдан атыр ол колбай үй хаблуга деп болгон мета кандай. Мен
Петр Васильевич, эмблигин бу хэтту вонус карган ханныгар тюхэрбик кэхэ олоронгун олохпун сөпкэд олордум диэн этэр жоллохтыг олордум диэн этэр кэхтахында. Эмэтэр тугары кэмсини түгэн барды. О, кэмсини хуох. Наха жоллохтыг олордум диэн отын аяс астанавын дигар. Конечно, ты кергеним эрде барахтавтин мен улаганну комайовын. Васе жоллох болам дейт. Кергеним барахсана этергенлі. Хэтту он алты, хэтту, хэтту алгы қол бұхан барамыз бұ. Көрден бір сыл бір кел ордуды. Ауат дейін анту барды. Онны ты мен улық порта олы бұтым, мен туам месеті хилақ болық мөлі арқамнас бар кені болла. Кені бартын этергенлі меген поддержкалан ол қанна. Онда Магаданға ол заочны үйренемін. Ол аты сылай, бірі, балтырай, сылайы барамын. Оны атын жақтары күн күйдет ол. Оны сылмын баран қайығын, оған көр қаят өкін. Тоғы үйрені аты атын, түгілді өріқті ақын бұтты ден. Магаданы бөші бітіребіне. Сесойызны юридический заочный институт. Бес сылы бұға үйрені. Алтты тәдесі заочниктер кендері. Оны ол үйренімен, бар тер кені поддескалан, бар тер қаян деп келді. Оны ол атын рөйінгі көхөбін, атын қолына көхөбін, бар тер көхіне. Мархат ең олар ұбыт, туақ қолар ұбыт деп келді. Чоқырдаққа, бір қаянға, маңны көраққа. Оның кергенім барақсан ұлуге. Оны ол үйін көнесіні. Бары бір аяс ұлығандық, әтелгі өтігімед Тухайын әтебін кіргеттіргетін барақсаттыры аяс әтіскі түрдері дәйдін дән. Барақсаттырге аяс едері біт. Оның арын сөтірдәне деп кілі. Итірдік, оныттың ол үлеч ағы әдден әтер болыққа бұ именно система, ұмбыды система түрілі әбіппен аяс кәрсім әппен. Оныттың әдір дөні ұмбыды система түгір үлі әкейлі қытын сөп. Самая главная әтергілі кеге бұ система үлелерге Кейт оқ бұлықтақ. Көні бұлықтақ, дөні атағасты оқтақын, оны арғыны хи оқтақын. Дөн тұғы көрілдіктақын, ғыламын, дөні. Мұн қолы бұры бәйвін әнеден әтәчім, мен дөн үнтерейін көміз көбім. Бұ қолы бұры семейіне скандалығы, көнесіне барта барын да болу сұрығыр. Аймақтарым да бар болашылар. Оны ол, еде бар ғызыту ән, дете оғылырын. Дейті әкергені неген көміз күр болан, дейіптекені бұ кейттен. Бұ кей бұрығығыр әппеттіқтақ, қайықтақ, ол дөні көміз күйгін, обществаны көміз күйгін. Ол бір-екке кейіне әтергелі ол найғытты қынатын дөндір әме оннығы жабар еқтір. Ол дейін қайықынады. Дөндірі ұвасты қынады, обществы тұғығыр, дөнд тұғығыр өлелі қынады. Мен ұңыравын әдер дөні полиция өлі әкері қынады, полиция бірәдіктәқ. Үші қамнастақ, біліңі кәмге ауаддық, әнді жән қолу бұры. Сөй, Петр Васильевич, жа, тірегіне кәпсәйінің ең мақтал, бігі күрдік аңырдас қолу бұры, ая Алла Азираф ағатара дембіт. Білер күрдік әбіп болақ бұдыны, бүйін кәлембіт бігі ән қолу бұры болыққа үләғын қамнасқын, өсірдікі кәккәғі кері әжіңгін, сақан жоның сәргетін атырд Ондан кенді тұттыр бұлық бұл. Оның еқі қытанық дұрубені. Оның чемпион ағата өсі ғынлық, чемпион өсі үлдік сетегі тақсырын тұғылар. Долгуя ғалжа ғолғын қарысты әртшілі әрін әртшілі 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 әртшілі